بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي طلاب بطل اعدادي لغات في حلقه جديده من الهوا. النهارده ان شاء الله نكمل مع بعض رحلتنا مع منهج الالجبرا، وهناخد مع بعض ان شاء الله lesson 3 اللي هو بتكلم فيه عن حاجه اسمها solving two equations, one of first degree and the second is of second degree. Okay. طب today we're going to learn a new lesson in mathematics, which is how to solve or how to find the ordered pair which satisfy two equations, one of first degree and the other of second degree. كنا خدنا في lesson 1 how to find the solution set of two equations، بس كانوا اتنين ايه؟ كانوا اتنين of first degree. يعني كان عندي x plus y equals 1 كإكزامبل يعني، و x minus y equals negative 3 for example. كنت بعمل solving two equations by making the two equations or reduce the two equations to one equation in one variable. كنت ببدأ أعمل simplify ل two equations. تمام؟ النهارده بقى معايا بشكل ما ان يكون عندي two equations، واحده first degree وواحده second degree. قبل بس ما يعني نبدا مع بعض solving two equations، انا كان في questions من المره اللي فاتت انا كنت وعدت ان شاء الله هنحلهم النهارده. فكان في عندي question الحلقه اللي فاتت عن او من محمد من المنيا، فكان عباره عن two circles او circles. ممكن كان نناقش how to solve الكويستشن ده كده مع بعض، عشان انا وعدته الحلقه اللي فاتت. فهنا كان الكويستشن عباره عن two circles او two intersecting circles كده. هعمل two circles كده intersecting circles، بس هو يكون يعني متابع معانا، عشان انا يعني وعدته الحلقه اللي فاتت ان انا هحل معاه السؤال ده. two intersecting circles. تمام. طبعا two circles دول with centers M و N. تمام كده. والفكره بتاعت ان انا هنا كان عندي two points، point D و point C belongs ل two circles زي ما شايفين كده مع بعض. وهنا عندي intersection point اللي بيكونوا A و B. بعد كده هبدا بقى اعمل draw كده. تمام. ابدا اشتغل كده. تمام. وفي كان في عندي B و C، وهنا في طبعا في عندي حاجه اسمها ايه common chord. سؤال محمد كان عباره عن ان انا we want to prove that measure of angle CAD equals measure of angle CBD. تمام. طيب انا طبعا to prove this question عندي حاجه مهمه جدا. اولا we can use the congruency to find the او to prove that ان الانجلز بيكونوا equal in the measure. ازاي يعني؟ هقول كده مع بعض in the two triangles، ممكن نسمي كده point دي ولتكن point x for example يعني. فانا عندي هقول ان two triangles AX او ACX and triangle BCX are congruent. طب ايه الكونديشنز بيخليهم لي بيكونوا congruent؟ اول حاجه هنا عندي دول بيكونوا perpendicular، ف each angle هنا بيكون equal ل الانجل دي equal angle دي. تمام. وعندي x bisected by CD. كنا بنقول ان CD is called an axis of symmetry، فاقول ان اللاين ده equal line ده يعني AX equal BX. وكمان عندي XC is a common side. فaccording للجيفنز دي هقول ان AC equal BC، وده يؤدي الى ان measure of angle CAX equal measure of angle C او CBX. تمام. طب نفس الكلام بالظبط في الاذر ترينجل، اقول ان ترينجل ADB، فاقول نفس الفكره ان ده perpendicular، ونفس الكلام AX equal BX. يبقى third point او third condition ان DX is a common side، فده يؤدي الى ان BD منها يكون measure of angle DAX equal measure of angle DBX. فانا عندي التو انجلز دول بيكونوا equal لو عندهم stars، والتو انجلز دول اللي هم dots angle بيكونوا equal in measure. by adding هوصل في الاخر ان CAD equal angle CBD.
اوكي. طب ده كده كان كويستشن، انا كنت وعدت محمد ان هو اجاوب على الكويستشن ده في الحلقه اللي فاتت، بس للاسف كان وقتنا انتهى. كان في برضه عندي كويستشن تاني من حلقه قبلها، كان طبعا ان انا عندي سيركل. باختصار نفتكر الكويستشن بشكل بسيط. فانا لو جيت قلت for example، ده كان سؤال عائشة من الشيخ زايد. كان سؤال عائشة من الشيخ زايد، تمام. فبنقول ان في الكويستشن ده، طب قبل برضه الكويستشن بتاعي نشوف عبد الرحمن معانا من القاهرة مكالمة. الو، ازيك يا عبد الرحمن؟ الو مستر، عامل ايه؟ الحمد لله كويس. تمام حضرتك عامل بخير؟ ايه؟ كويس. اخبار لو سمحت كنت عايزه اسال. عايز تسأل عبد الرحمن؟ طب عبد الرحمن، بنبدأ مع بعض ان احنا نتعلم ازاي how to solve second degree equation مع first degree equation اللي هما solving two equations one of first و one of second. عبد الرحمن كاكزامبل يعني لما اقول x equals y، ده كده an equation، و x power 2 plus y power 2 8. عبد الرحمن ممكن كده ازاي؟ هننزل طب اديك هنا عندي first equation اسمها x equals y. ده معناه ايه؟ ان you can replace y by the variable x. You can replace x by the variable y. يعني ممكن ابدل x مكان الواي او الواي مكان الاكس. فين؟ في الايكويشن اللي هي دي يا عبد الرحمن. تحب دلوقتي بقى نبدا ازاي؟ هعمل ريبليس مين؟ الاكس ولا الواي؟ هنعمل ريبليس الاكس. تمام، يبقى انا هعمل ريبليس الاكس دي، احط مكانها ايه؟ هي x equal y. for replacing الاكس by the variable y. تمام؟ فانا هقول بقى كالاتي، هتبقى y 2 plus y power 2 doesn't replaced. ماشي كده؟ طب what next؟ هعمل combine to the like terms، يبقى 1 plus 1 يبقى 2 y power 2 equals 8. تمام؟ يبقى y power 2 square root، او هبدا اول حاجه اعمل divide الاول، يبقى 8 divided 2 equals 4. يبقى هنا عندي y هتكون equals square root لل 4 equals positive or negative 2. تمام؟ فهنا عندي x equal او y equals positive or negative 2، وانا قلت condition قبلها ان ال x equal y. فانا عندي two solutions يا عبد الرحمن، لما تكون y equals 2 ولما تكون y equals negative 2. مش ال x equal y؟ طب at y equals 2 يبقى اكيد ال x equals 2، و at y equals negative 2 يبقى x equals negative 2. فده كده باختصار شديد جدا جبت solution set للتو equations عندي. فممكن اكتبها بكل بساطة n solution set equals و 2 positive و negative 2 و negative 2 as a second order pair. كده عبد الرحمن؟ طيب ده كان يعني introduction كده سريع او how to solve the second degree equation. اوكي؟ طيب كان في برضه question تانية الحلقة اللي فاتت، يعني كانت دسمة شوية الحلقة اللي فاتت علشان كانت geometry. فعندنا كان في question مشتركة معانا، كانت عائشة من الشيخ زايد. كانت قالت لي question مهم جدا، ان انا برضه عندي circle. تمام؟ السيركل دي with center M. اوكي؟ والسنتر M ده هنا في بيكون Y X. تمام؟ وانا في عندي straight line كده، ما تنساش M هنا يا جماعه اهو. straight line intersect the circle at T and L. جميل. طبعا طالما straight line intersect the chord او intersect the chord هنا فبيكون ده bisect.
تمام؟ بيكون بايسكت مين؟ بايسكت الكورد. طالب مني حاجتين مهمين جدا. طالب مني اول حاجه prove that ان angle xt ال xt كده ممكن اعمل بقى دبو كده ال xt angle is 90 degrees. This angle is 90 degrees. يبقى كده اول حاجه طالب مني prove that in angle LXT equals 90 degrees. طب بكل بساطة أنا هنا عندي مضطر إن أنا أعمل construct للفيجر ده عشان أبدأ أشتغل على هذا الأساس. أول حاجة we have to draw XM. يبقى هنا عشان أعمل أو to prove that in angle LXT equals 90 degrees to make a construction اللي هو إيه؟ draw MX. طب في الحالة دي هيكون عندي construction MX line segment. طب how about to prove that in angle major angle LXT equals 90. You have to write the proof. طبعا انا هنا لما عملت construct اسمه MX او اللاين ده بيمثل radius of the circle. طب واضح جدا ان ال MX ده radius وال TL ده is ايه؟ is a diameter. يبقى اوصل من كده ان ال MX equals half TL. يبقى since ان MX is a radius MX equal half TL. ما هو ده radius وده diameter. radius is half the diameter. طالما radius بيكون half the diameter فكنا خدنا fact في prep 2 says that the line from angle 90 bisects the base أو the median from angle 90 bisects the base هيكون الانجل دي 90 degrees. طب يبقى since ان MX equals T أو half TL يبقى على طول the four major of angle TXL equals 90 degrees. ده كده أول condition معايا أو أول هنا مطلوب مني. تاني حاجة we want to find the diameter of the circle given that xy equals 12 xy equals 12 centimeters and LZ equals 9. LZ equals 9. فين Z يا جماعة؟ اللي هي دي كده بسميها point Z. يبقى هنا عندي 9 centimeters كده. طيب برضه using Euclidean facts اللي هي كانت بتقول فأقول هنا إن XZ squared XZ squared equal TZ times ZL. TZ times ZL. اوكي؟ طيب يبقى هنا عندي XZ equals الهاف بتاع ال XY ما دي ب 12 سنتيمتر يبقى ال XZ equals 6. فهنا أقول إن الانسر بتاعتي هتكون بكل بساطة طالما عندي XZ equals 6 سنتيمتر يبقى هقول Z squared equal TZ times ZL. طب XZ squared can equal 6 squared equal TZ equal اللي هي مطلوبة مني أصلا لو أنا جايب عشان أجيب الديامتر بتاعي times TL which is 9 فهوصل إلى 6 squared يعني 36 equal 9 TZ يبقى TZ equal 36
divided 9 equals 4 centimeters. يبقى أنا عندي تي زد ب 4 سنتيمتر، وعندي أصلا الجزء بتاع زد، يبقى diameter of the circle equal 4 plus 9 equals 13 centimeters. ده كان برضه من ضمن الكويستشن انا في الحلقه اللي فاتت، كانت عائشه، وانا اديتها وعد ان انا هجاوب ان شاء الله في اول حلقه اللي النهارده ان شاء الله. تمام. كان في برضه عندي كويستشن تاني مهم جدا، كانت لقى برضه من ضمن الكويستشن بتاعت المره اللي فاتت. كانت قالت لي ان في عندي سيركل، نفتكر كده مع بعض الفيجر كان ازاي. we have a circle. اوكي. this circle ده بيكون center M. اوكي. وهنا عندي ده chord كان اسمه A B. another chord اللي بيكون C D. وهنا في عندي intersection point اللي هي point O. اوكي. طيب، وكان في عندي two given مهمين قوي. given اولاني ان AB equals 12 centimeters. AB equals 12 و CA او CD كله equals 10 centimeters. هو باختصار شديد جدا to solve this question we have to make some constructions عشان الموضوع يكون constructions اللي هم اول حاجه هعمل MC و MB و M C، ممكن نسمي دي كده X، و M دي ولتكن Y، O كمان 5 constructions. طيب، اول حاجه في الترينجل اللي هو بيكون BMY، طالما ده بيكون perpendicular يبقى يكون bisect the chord من البي للواي سنتيمترز. وهنا في عندي جيفن تاني ان الراديوس ب 7 سنتيمترز، يبقى هنا عندي الجيفن بتاعتي radius equals 7 سنتيمترز، وعندي ده كده بيكون 6. فاقول ان الام واي يبقى في الترينجل اللي هو بيكون بي ام واي equals radius ب 7 using Pythagoras طبعا. 7 power 2 49 minus 6 power 2 ب 36. answer it will be root 13 centimeters. نفس الكلام بالظبط هقوله في الترينجل MXC، يبقى in triangle MXC نفس الكلام. هقول ايه؟ هقول ان الجزء او السايد ده اللي هو اسمه يبقى الام اكس، طبعا السايد ده يا جماعه اللي هو اسمه مين؟ اللي انا جبته من شويه ده كان ام واي، يبقى ده كده ام واي ايكوال روت 13. طب الام اكس، ام اكس نفس الكلام. هعمل 7، ما ده برضه راديوس بالنسبه لي، فيكون 7 باور 2 يعني 49 ماينس الجزء ده الهاف بتاع 10 equals 5 يعني يكون 25. فالانسر هتكون equals root 24. اوكي، root 24 يعني ممكن اقول انها تكون equals 2 root 6. طيب الفيجر ده اللي هو بيكون M X O Y is a rectangle. طب rectangle يبقى ممكن برضه اعمل بايثاغورس تالت، يبقى in triangle اللي هو هيكون M Y O. هنا مطلوب مني ان انا اجيب M O، يبقى M O في الاخر هتكون عباره عن M O، طبعا ده بيكون hypotenuse، فنا we have to find the sum of squares.
The first one اللي هو هيكون root 13. The second one هيكون root 24. Calculator it will be root 37 centimeter. يبقى هنا عندي الديستانس أو اللاين سيجمنت اسمها MO equals root 37 سنتيمتر. هي شوية انها ممكن تيجي في اكزام. اوكي هي موجودة في سكول بوك محدش قال حاجة. بس ان يكون في عندي 5 constructions في question فاعتقد انها تبقى صعبة شوية. يعني صعب ان انا يعني الطالب الاعلى شوية الهاي ليفل في الثينكينج ممكن يوصل لحاجة زي كده. تمام؟ نرجع بقى للليسون بتاعنا الاصلي النهارده اللي هو solving two equations one of first and the other of second degree. القصة كلها تعتمد ان انا from the first equation اللي بتكون في first degree make one variable as a side. يعني هبدأ افصل ال variables بحيث ان يكون عندي one variable separated than the other variables. وبعد كده هبدأ اعمل substitute او replace لل variable ده في second degree equation. طب لو خدنا example على الموضوع ده ان انا عندي two equations simple عشان الموضوع ما يبقاش بالنسبة لي صعب. لو قلت كاكزامبل y equals 2x والsecond equation x squared plus y squared equals 20. Okay, y equals 2x, y squared plus x squared equals 20. طب في الحالة دي أنا مضطر إن أنا أبدأ أعمل separate للفاريبلز، يعني أخلي ال y أو ال x as a subject. طب هنا عندي y equals 2x already done خلاص، يبقى هنا عندي y equals 2x. معناه إيه؟ You can replace each y in second أو second by 2x. يبقى أنا ممكن أشيل كل y في second equation and put 2x. Then x squared مفيش فيها مشكلة بالنسبة لي plus y squared x. يبقى here we have variable اللي هو ايه 2x power 2 equals. تمام. expand the equation. هنا عندي يكون x squared plus distribute the power it will be 2 power 2 يبقى 4x squared equals 20. بعد كده هقول 1x squared 4x squared يبقى 5x squared equals 20. بعد كده replace أو divide عشان نجيب x squared يبقى x squared equals 20 divided 5 يبقى x power 2 equals 4. كنا خدنا to find square roots of any equation. Then you have two values. The first one in x هتكون equal positive or negative 2 by taking the square root for both sides. طيب بعد كده كنت بعمل ايه؟ We have two equations أو we have two values x equal 2 و x equals negative 2. فبكل بساطة كنت بقول x equals 2 x equals negative 2. هبدأ أعمل replace فين؟ In the original equation. طب ليه؟ To find the value of y. ما كلمة solving equation معناها find the values of x and y مش x بس. اتفقنا؟ طب يبقى x equal to replacing يبقى y equal times 2 يعني equals 4. طب second one y equals 2 المرة دي هعمل x بنيجاتيف 2 يبقى y equals negative 4. فممكن أوصل في الآخر إلى إن the solution set of equations هيكون x ب 2 يبقى 2 and y 4 و second order pair x negative 2 and y negative 4. اوكي؟ طيب دي كده تطابق الفكرة الأساسية بتاعت إن أنا step 1 you have separate the variables and then substitute one of the variable of the second equation. هبدأ أعمل substitute بقى للفاريبل ده في السكند equation اللي عندي عشان يتكون عندي برضه نفس الكلام one equation of second degree using square root find the value of another. آخر step معايا then you can replace for these values أنت جبتها في الآخر خالص
to find the values of the other variable. سواء انت جبت الاكس هعمل replace الاكس دي to find y او العكس. اوكي. طيب لو خدنا فكره اعلى شويه، يعني كان في الاكزامبل ده عندي y equals 2x already موجوده يعني جاهزه. طب لو عندي بقى فكره تانية او حاجه تانية تخليني اني we have to separate the variables. كاكزامبل كده معايا لما اقول x minus y x minus y equals 1. The second equation, x power 2 plus power 2 equals 25. طيب الموضوع هنا مختلف شوية. ليه؟ عندي two equations x minus y ب 1 و x power 2 plus y power 2 equal 25. Then from the first equation you have to separate the variables. هبدأ أعمل separate the variables. طب ازاي؟ هل ليها سيستم معين عشان اعمل separate the variables؟ طبعا. اول حاجه لازم يكون الفاريبل اللي انت تختاره يكون على left side ده يكون positive ويكون with coefficient 1. يعني ما يكونش 2 ما يكونش 3، يكون افضل انه يكون ايه with coefficient 1 ويكون طبعا positive variable. فواضح جدا ان من الايكويشن دي عندي ان x minus y equals 1. then you can move y to the other side. يبقى انا اقول ان x هتكون equals y plus 1. اوكي. يبقى x equals y plus 1. طب ده معناه ايه؟ معناه you can replace each x of the second equation by y plus 1. تمام. طب يعني we have x يبقى replace على طول يبقى y plus 1. بس ما ننساش ان هنا في power 2 فتكون equals power 2 plus y power 2 equals 25. طب زمان كنا خدنا how to expand and express two terms raised to power 2. كنا بنعمل ايه؟ first one يبقى first term power 2. كنت بعمل كده expand كالآتي y power 2 plus first time second time is 2 يبقى 2y plus 1 power 2 يبقى هنا عندي هيكون equals 1. and next y power 2 سيبها زي ما هي اوعى تنساها يبقى y power 2 equals 25. and then you can expand ازاي؟ y power 2 plus y power 2 equal 2y power 2. طيب هنا نفس الكلام 1 rename as it is. اتفقنا؟ يبقى 1. طب what about 2y power 2 أو 2y يبقى plus 2y 25. هو إيه اللي حصل؟ عملت الإيكويشن دي كده replacing أو to the other side 25 equal to the other side with negative quantity. يبقى تاني كده نكتب بسرعة تاني. هنا عندي x minus y equals 1. عملت to the other side x equal y plus 1. بعد كده replace في الإيكويشن دي x power 2 يبقى هعمل y plus 1 power 2. ما ننساش فيه power 2 تانية. اوكي يبقى y power 2 تانية اهو equals 25. طب how to expand this expression؟ هنا أقول y power 2 plus 2y يعني 2 times 1 times y يبقى 2y plus y power 2 التانية اهي equal 25 to the other side equals 0. طب ممكن combine تاني يعني هنا عندك 1 وفي negative 25 then can be simplified again. يبقى هنا أقول 2y power 2 plus 2y minus 24 equals 0. طب ملاحظين ان each coefficient even number يبقى انا ممكن اعمل divided by 2 يبقى divide 2 للبورث equation. فده هيوصلني الى فورم جديد للايكويشن بس هتكون more simplified. هتكون y power 2 minus او نخليها بلس هي اصلا كان plus y minus 12 equals 0. كنا خدنا في prep 2 how to factorize the expression or trinomial expression.
لما يكون في عندي expression كده y power 2 plus y minus 12 equals 0 then can be factorized after taking the highest common factor if exists. اوكي طبعا واضح ان هنا there is no common factor in this expression يبقى equals 0. فهنا اقول y and y هنا عندي negative 12 can be factorized as a product of two numbers لما يكونوا 3 and 4. هنا last term two numbers different signs and the bigger take as a middle يبقى هنا عندي 4 هيكون positive and y equal b minus 3 يبقى y minus 3 in the second root أو second factor. يبقى هنا أقول y minus 3 هنا عندي two options بقى يبقى y minus 3 هتكون equals 0 أو y plus 4 equals 0. The choice هنا أقول إن y هتكون equal 3 to the other side with positive يبقى ال y equals 3 negative في الناحية التانية y equals negative 4 the other solution. طيب أنا كده جبت y equal 3 أو negative 4. ما ننساش احنا في البداية خالص قلنا ايه؟ قلنا هنا عندي عملت replace ان ال x equals y plus 1. دي معناها ايه؟ معناها you can replace ال y بالتو numbers دول to find x. ما اتفقنا كلمة solving equations means find the values of x and y مش x بس ولا y بس. تمام؟ يبقى هنا نقول مع بعض لما ال y equals 3 يبقى هنا عندي x هتكون equal 3 plus 1 يعني x equals 4. other solution يبقى هنا أقول x نفس الكلام equal negative 4 plus 1 equal negative 3. في الآخر بقى هكتب solution set بتاعتي two ordered pairs زي ما انتم متفقين كده. the first one x equal 4 يبقى 4 comma 3. second ordered pair x equal negative 3 and y equals negative 4. يبقى أنا وصلت في الآخر إن السوليوشن سيت بتاعتي equals the two ordered pairs for 3 and negative 3 negative 4. تمام؟ طيب to check هل الانسر دي صح ولا غلط؟ you can replace for x and y of the two equations بالفاريبلز أو just هعمل check عن طريق إن أنا هعمل replace للx مع 4 والy ب 3 أشوف هل التو سايدز بتوع الايكويشن زي بعض. الاوبشن التاني او السكند فاليوز معايا كده نيجاتيف 3 ونيجاتيف 4 هشوف برضه نفس الكلام هل التو سايدز اوف ذا تو ايكويشنز زي بعض ولا لا. اوكي طيب لو في بقى عندي فكره تانية يعني احنا ماشيين بنفس المنوال بنفس الطريقه بس بافكار مختلفه فلو عندي فكره تانية على نفس برضه الليسن اللي بتكلم فيها عن حاجه اسمها solving two equations one of first and the other of second degree. فلو عندي two equations like y plus 2x equals 7 first equation و second equation 2x squared plus x plus 3y equals 19. طيب هنا الموضوع يعني مختلف شوية. اتفقنا ان انا عشان to solve the equation you have to separate the variables. يبقى انا عندي y plus 2x هيكون equals 7 والايكويشن الثانية 2x per 2 plus x plus 3y equals 19. طيب اتفقنا you have to make one variable separated than the other. يبقى انا هنا هحرك ال 2x to side to be with negative. يبقى هنا اقول مع بعض y هتكون equals 7 minus 2x وده هيبقى البيزك بتاعي دي الستارتنج بتاعتي. يعني y equals 7 minus 2x. تمام؟ يعني معناها ايه الكلام ده؟ معناها you can replace each y by the value 7 minus 2x in second equation. طيب يبقى اقول 2x
x power 2 مفيش فيها مشكلة plus x نفس الكلام مفيش فيه مشكلة plus 3. طب what about y؟ y replace the pi 7 minus 2x equals 19. تمام؟ طب 2x power 2 أعتقد يعني مفيش فيها مشكلة بالنسبة لي plus x. طيب what about 3 bracket 7 minus 2x you can distribute كده وكده. تمام؟ طيب يبقى هنا عندي x plus 3 times 7 21 minus 3 times 2x يبقى 6x equals 19. طب combine the like terms أو ممكن ندخل 19 الأول to the other side with negative number يبقى 2x power 2. طب هنا عندي x وهنا عندي negative 6x يبقى minus 5x plus 21 minus 19 equals 0. combine تاني يبقى 2x squared minus 5x هنا عندي 21 negative 19 أو minus 19 can be simplified to the value positive 2 equals 0. يبقى أنا كده وصلت في الآخر لأن 2x squared minus 5x plus 2 equals 0. هبدأ أكمل من الإيكويجن دي إن أنا أعمل factoring إن أنا أعمل الإيكويجن دي عادي جدا using trinomial method factorization. يعني هنا عندي الإيكويجن بتقول 2x power 2 minus 5x plus 2 equals 0. Then you can factorize as a trinomial expression. طب ازاي؟ هنا كنت هقول اهو كده equals 0. 2x power 2 can be factorized as 2 و x. طيب what about 2؟ 2 factorized as صح 2. Last term is positive يبقى 2 signs of the brackets are similar to the middle term يبقى عندي minus minus. تمام؟ طب first option هنا عندي هيكون ان 2x minus 1 equal 0 يعني x equal 1 half. second option ان x minus 2 هي بتكون بزيرو يبقى x equals 2. اوكي؟ طب كده جبنا x ب 2 values لسه اخر step بقى find the corresponding values of y. بمعنى ايه؟ انا هنا عندي y equal 7 minus 2x ده كان البيزك اللي انا بدأت من خلاله السولوشن بتاعي. طيب replacing بقى x equal half x equals 2 يبقى then y equals 7 minus 2 bracket 1 over 2 يبقى y equals 7 طبعا كالكوليتر عادي جدا equals 6. ما ننساش ان x بهاف y ب 6. طب second solution نفس الكلام هقول ان y equals 7 minus 2 bracket 2 y equals 7 minus 4 يبقى y equal 3. ما ننساش ان x كانت بكام هنا؟ كانت ب 2. في الاخر هنا اقول ايه؟ the solution set equals first order the pair هيكون 1 half و 6. second order the pair هيكون 2 and 3. اوكي؟ برضه to check your solution ان هعمل replace عادي جدا بال2 او بال4 values بقى اللي انا جبتهم مره بالهاف مع 6 في ال2 equations لازم يكون في عندي balance عشان هو اصلا solving equation. والسكند choice او السكند solution اللي هو بيكون 2 و 3 برضه نفس الكلام هعمل replace في ال2 equations لازم يكون عندي balance في ال2 equations. طيب في بقى كده عندي 2 numbers بقى او في عندي applications على الجزء ده ان هو بيجيب لي word problem. تمام؟ ببدا نعمل translate للبروبلم دي من phrases ل equations واعمل لها solving زي ما خدنا في الليسن بتاع النهارده. يعني ازاي يعني؟ for example two numbers مثلا السم بتاعهم بيكون 17 والبرودكت 72. نكتب كده ونشوف هنحل question زي ده ازاي. find
two numbers. Find two numbers. Their sum equal 17 and their product equals 72. في بعض من طلابنا يعني you can solve the question mentally. يبدأ يفكر two numbers ال product equal 72 وال sum equals 17. يبدأ يفكر ايه مين two numbers يدين 72. ممكن يقول 2 times 36، ممكن يقول 3 times مش عارف 24، مش عارف 4 times وهكذا. طيب دي طريقة كويسة جدا، بس فكرتها ان انت you can use this method to check. تمام؟ انما لينا steps محددة في الجزء ده، يعني how to solve بقى problem زي دي. step 1 ان انا هنا بيكون عندي words معينة او phrases معينة بترجمها equations و equations. يعني مثلا بيقول لي find two numbers their product او their sum equals 17. فاول step في solving the question ده هقول let first number be x. هبدأ احط symbols من عندي انا. first number be x. طيب second number be y. يبقى انا عندي two numbers، هسمي الاولاني x وهسمي التاني y. طب وبعدين هبدأ اعمل equations او construct equations according للجدول اللي موجودة معي. find two numbers their sum equals 17. sum يعني addition يعني plus، صح كده؟ كلام جميل. فاقول ان x plus y equals 17. x plus y equals 17 ممكن اسميها first equation او equation number 1. طب and their product in mathematics means that times or multiplied، صح؟ يبقى نفس two numbers اللي هما x multiplied y the answer equals 72. اوكي؟ يبقى x plus y 17 x times y equals 72. خلاص انا كده عملت construct two equations زي ما خدنا في الليسون بتاعنا النهارده. ابدا اشتغل عادي جدا. اوكي؟ طيب ازاي بقى يا جماعه احل الكويشن زي ده؟ عندي زي ما اتفقنا x plus y 17 يبقى replace y equal ممكن اخليها كده 17 minus x. ونفس الايكويشن الثانيه x times y equal 72. فاقول ان الاكس كده ثابته زي ما هي والy equals 17 minus x طبعا equals 72. يبقى x times 17 يبقى هنا يكون 17x minus x power 2 equals 7. اظبط شكل الايكويشن بتاعي هتكون ممكن احرك بقى x power 2 وال 17x to the other side عشان يكون positive طبعا. يبقى x power 2 minus 17x plus 72. يبقى انا عندي 2 factor او factorize as trinomial expression. يبقى هنا يكون x و x simple جدا هتبقى 8. هنا يكون negative. يبقى first number x هيكون 8 و second number x هيكون 9. ولو بدلنا العكس الكلام ده يعني هيكون ال y هيكون equals 9 وال x equals 8. يبقى اختصر الموضوع اقول ان two numbers or the two required numbers are 8 and 9. اوكي؟ طيب دي كده كانت اخر حاجه في حلقتنا النهارده. اتمنى ان احنا نكون عملنا simple explaining للجزء بتاع solving two equations. ان شاء الله اشوفكم على خير الحلقه الجايه. Goodbye and see you soon.